omoremu. Fred Matiang'i tiga agambe. Sana zaidi ya Wakenya, Kenya. Wakenya wameamua ni wewe. Rais wa sita hapa nchini Kenya. Oh, tumekubali Matiang'i tuongoze. Wakati Kenya tumekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Western Kenya wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Mkoa wa Pwani wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Eastern Kenya wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Mkoa wa Nyanza wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. North Eastern wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Nairobi Kenya wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Akina mama wote wako ndani. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Wazee na vijana wako ndani. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Vijana shupavu mchapakazi. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Ah. Tumia sana na maisha magumu. Aye. Na hali mbaya tena ya uchumi. Ah. Fred Matiang'i chukua usukani. Kwa hekima yako ukomboe Kenya. Wakenya wameamua ni wewe. Jaribu sana ufagie uchafu. Eh! Umalize ufisadi kila idara. Nchi ya Kenya tunaipenda. Ekumbuka Kenya ndiyo mama yetu. Mheshimiwa Matiang'i ulete usawa. Aye. Fred Matiang'i ukomboe Kenya. Central Kenya tumekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Western Kenya wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Mkoa wa Pwani wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Eastern Kenya wamekubali. Fred Matiang'i rais wa Kenya. Mkoa wa Nyanza wamekubali. Fred Matiang'i. J Mambo Asango Nyabuyoma. Obe babo mheshimiwa Matiang'i eyachiregete yakureranire ng'ai gwachiete ekwagarire abanto bamino mbari korara ekwagarire ng'a Mount Kenya mpaka yanyegeire Ekenya engima yategokire naye oko nagokwanwa. Aye baba otare gocha abanto bachandekire bobe, etwarosire kona gwako paria etabwati amache. Aye baba Abakenya barosire komenyera oborimo. Aye baba, ah, kwandire iga naki gose ngokora. Aye baba Abakenya baitabire. Echainisi yonsi nga yaitabire. Enincho tinya Abakenya mbarira. Etwarosire komenyera oborimo. Kiregesa kunaye yaitabire. Omomura omoremo ogotogoria eriso. Omorayo ogusi obwate erieta. Omomura ogotacha ense yanyegera. Echuinya matonto omosacha omoremu. Fred Matiang'i, rais wa Kenya. Ai! Na kiongozi mwenye ujasiri anayesema jambo na kutenda. Yeah! Jaribu sana zaidi ya Wakenya. Wakenya wameamua ni wewe. Yeah! Rais wetu mtarajiwa. Aye! Rais wa sita hapa nchini Kenya. Oh! Tumekubali Matiang'i tuongoze. Otendio Kenya tumekubali. Na Western Kenya wamekubali. Mkoa wa Pwani wamekubali. Eastern Kenya wamekubali. Mkoa wa Nyanza wamekubali. Na North Eastern wamekubali. Nairobi Kenya wamekubali. Mpaka Rift Valley wamekubali. 2027 ni mapema saa mbili. Agency wote wamekubali. Akina mama wote wako ndani. Wazee na vijana wako ndani. Kijana supabu mchapakazi. Ah! Tumeumia sana na maisha magumu. Aye, na hali mbaya tena ya uchumi. Ah! Fred Matiang'i, chukua ushukani. Kwa hekima yako ukomboe Kenya. Wakenya wameamua ni wewe. Jaribu sana ufagie uchafu. Eh! Umalize ufisadi kila idara. Nchi ya Kenya tunaipenda. Ekumbuka Kenya ndiyo mama yetu. Mheshimiwa Matiang'i ulete usawa. Aye. Fred Matiang'i ukomboe Kenya. Ingilia kidogo pande upande wa kulia. Haya, naomba tutulie sasa, tupate maombi kutoka Pasa Nyatogo. Asante sana. Karibu pasta, tunaomba utuweke kwa maombi. Asante sana pasta. Haya. Tunaomba, tunaomba tafadhali. Baba yetu na Mungu uishie juu mbinguni, tunalitia jina lako takatifu tukiwa na furaha nyingi kwa sababu ya uhai uliotupatia kila mmoja katika siku ya leo. Pia tunashukuru ya kwamba umewaongoza wageni tuliokuwa tunawasubiri, umewaleta salama. Tunakualika katika mkutano wa leo, Mungu wetu, ya kwamba anza pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi. Tunaomba utulivu, tunaomba amani, tunaomba jina lako liinuliwe zaidi. Kila maongeo ambayo yatakuwa mahali hapa yawe yanaliinua jina lako juu. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Haya, asante, asante sana. Haya, vijana tutulie, tutulie. Haya, tutulie. Eh, iyo vuvuzela tutulie kidogo. Abantu baminto bekerenya mbuya mole. Mbuya mole naende. Eh, bono ntagete totegererane amang'ana nkobare ekerenyo ntoigwanaine amang'ana are nkobareria aiga nototete koigeka amang'ana Bosi engima noera abagaka baria abana korwa Bonchari nobara bari banyari bari nobara abaito korwa Nyamira Bogirango nobara bono ntagete totegererane Engaki batokorere eseremoni enke igo, torosie omwana oito buya igo, tomanye gwansa esherehe. Ntore amo abwo? Ntore amo? Harambee! Asante sana. Sasa mimi namuomba ule mzee Matundura, mzee Matundura, wageni wale wageni wetu mmefika Rigiji, Kalonzo, Natembea, Wamalwa, Mheshimiwa Munya na wengine. Sherehe kidogo ya wazee hapa kwa Mheshimiwa Matiang'i, tukimaliza mzungumzie. Asante sana, karibu karibu wazee, karibu karibu sana, asante sana. Haya, hawa ni wale wazee wetu ya jamii ya Omogusi. Eh, Ekerenyo ng'akimbia mole. Haya, asante asante. Ekerenyo tuoma tuoma Ruto tuoma Ruto tuoma Munawilange. Asante sana. Haya wazee, sijui nitapatia nani. Naomba tu mwapatie dakika chache, dakika 10 namna hii tumalize sherehe, halafu tuanze tutwange mambo leo katika kaunti ya Nyamira. Si tuko pamoja vijana? Vijana oye! Wazee oye! Naona mko sawa ngangai. Mzee Matundura. Asante, asante. Tafadhali tusikizane, ndio mtaona vizuri. Tusikizane. Sasa tunaanza sherehe rasmi, na mnaongea Kiswahili kwa sababu ya wageni wetu ambaye ni wa maana sana, wamekuja sehemu hii, na tunataka tuanze hii process na Ojo iko I mean, si, si, wa, Omonyakerogo chairman wetu wa Gusii Culture, sisi tuko hapa kufanya hii sherehe vile Mkisia anafanya. Kwa hivyo tuko na vitu hapa ambavyo tutapeana, na wakati tunapeana tutakuwa tunaelezea ntobe tukueleza so bwenge nga kitogokora igo tokoranga nyuma totegerere buya kidogo egere toigwanane abwo ase more igo bono eshere twayanse omogaka chairman Matundura tuwelcome na inche nkoba welcome bonsi ase Nyamira as a county ninche omonyakero gokorwa iga Nyamira North igo tuanzire eshere. Egento ogotanga koena negetang'ani, ntagete montegerere ake. Okay, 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 Chairman, thank you so much. Let us be in order now. Um, togente goansa iga egento tokorwa egetang'ani na ekerogo. Uh, oyo okebwate nomogaka Gisore, please. Eh, Gisore, Gisore, abe tayari na omogaka uh, Chief Monyancha, Chief Monyancha, please. Chief Monyancha, Chief Monyancha, where are you? Thank you so much. Ekerogo eki nekiomogusii neki toganti koa our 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 president of the year. Eh? Ah, amarieta aiga Gisora nere okobwata ekerogo aererie omogaka Chief Monyancha. Okay, enguba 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 yokoegwa enguba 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 isi enguba eh, said eh, ong'uti ng'a yore na kijana ong'uti na kijana gikenye please uh, obosugunia gikenye ng'a yore. Naki togochakera tomanye goturumboka iga. Agocha bweka. Omong'ina tomorangeri baadaye. Ah, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Ogotenena tori goikaransa. Ogotenena iga. Eh, eto eh, eh, ogotenena torigereria bosio. Eh, eh, Abasi, ira ng'ora bono, ira ng'ora. Ira toigwane. Ekero twaretire eke, karaire ng'ora. Ekero twaikire ase ekerogo, kwa vile tumefika kwa kiti, na sasa yeye inasemekana tusonge nyuma kidogo. Wageni wanasema tumewafungia kabisa. Ekero twaikire ase ekerogo, tunafarisha yeye nguo ya Wakisii. Wakisii waliamua kuwa na hii nguo badala ya ngozi. Kwa hivyo ile ile ile, ile nguo yake iko wapi? Eh, si uitoe ndani tafadhali. Eh, Nyakundi ndio wanasaidiana na huyu kumfarisa hiyo nguo. Kere yange ya Gusii rituko ria rero. Mobekere baka ebungu obuya. Gochakere kebungu gia kabere. Eh, etari baka igoro kabisa. Yakere gia kabere abo. Okay. Ekero twaikire abwo, umechukua ile karatasi wapi? Sasa tunafuata hii karatasi. Oh. Oh. Eh? Okay, Mheshimiwa President. On the next one, ekekobwatia nesumati. Igo esmart omo Philip Ongeri na Nyakundi Nchwango gaiga. Bakore. Okay, the next one ne ekeore. Ek, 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 ekeore tiga ekeore tiga kotora kiakoegwa. Yes, here you are. Omwa, chairman, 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 chairman. Give the explanation. Explanation, chairman. Ek, Okay. Chief Gatini, Nyamao Nyore. Nyamao. Okay. Wano mkono watu wa Somalia tigalia chief. Asante, ngoja niseme juu ya ndio ya mwisho, nieleze maana yake. Maana ya hii